Naglagay ko ng serum kasi tapos na ako nagupit. Tapos ganun lang konti. Pag walang serum, ganyan. Tapos mag-umpisa ka dito. Kasi lalo siyempre. Okay. Bubulong siya. Ganyan. Yan. Okay. Kuha. Sa lahat-lahat kunin ng buhok. Papunta sa harap. Ganyan. Yan. Turn around and twisting. Like this. Hello. Hi. Good morning, good afternoon, and good night. Good night. Okay. Ganda na, no? Yan, ganyan lang. Ito yung curtain bangs. Yes. Very nice. I love you, you love me. Oh, ano masasabi mo ngayon? Na? Ano masasabi mo? Thank you daw. I love you 3 times a day.